Cɛ dee duël bi cam ɛ walɛ cɛ dee dee. A kar ji̱ kɛ yio̱w ni. Ŋakɛ ji̱ kɛ yio̱w ɛ jɛn ta̱a̱ ji̱ tuɔɔk ni. Mi luni ɣöö wec bɛc. Kulɛ gɔaa ni ɣöö mi wanɛ kɛ rut kɛ Kuoth. Ɛ te kui̱dan kɛl kɔn kɛl kɔn mi kɛl. Banɛ tuɔk dɔl i̱ ciaŋ bi gaat kɔn bikɛ ben. Tin ci wä rɛy ril kɔ̱kiɛn. Kɔn i̱ dial in nyuur kɛ gua̱th wen. Nɛy ti tin ci Kuoth Nhial kɛ ciöl kɛ ɛn cäŋ walɛ tin ca cɔl. Kɛ jɔw Kuɔth Nhial nyiman an Nyakumu kɛ banɛ bä jek jɛ kɛ nɛy ti kuɔr kɛl wi̱cdɛ naŋ bä kɛl wi̱cdɛ kɛl. Ɛ ram ci baŋ mɛ jek walɛ cɔal ɛ Jɔ̱ɔ̱n Yuɛl Gatwec. Ba gup pal ba cupɛ lar, Reverend. Palnɛ, palnɛ, palnɛ. Kuäär mi di̱t la Kuäär Nhial kɛnɛ piny lo̱ckɔ tɛth gua̱di̱n kɛ ɣöö i̱ Nyakumɛ no̱o̱ŋ ni kui̱ kiɛɛr kɛnɛ gua̱n ciëndɛ. Kiɛ no̱o̱ŋ dhɔr gua̱n ni Malual Col. Kɛ ɣöö bɛ gua̱n ben nɛn, kɛ bɛ gua̱n ben guil. Gua̱di̱n tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Täämɛ cikɛ duel bi cɔl. A jɛn luaakdun ɛmɛ. Ka jɛn jɔw la go̱o̱ri. Ci gal Peter Malual Col ci kɛn a lar ɛn ɣöö ŋäc kɛn tëkdu. Yïn Kuäär Kuoth. Cikɛ jak kɛ ɣöö bikɛ ruacdu la̱t. Cikɛ buɔ̱n dhɔaar mu. Mi la dhɔru ci kɛn ciöl ci kɛn nööŋ wanɛmɛ kɛ ɣöö ba duelu. Kɛ ɣöö ba ruacdu bä la̱t thi̱n. Ci jɔw ruac kɛ walɛ. Kɛ nɛy diaal ɛn ji̱ maarä diɛn diaal. Cikɛ ruac kɛɛl kɛ ji̱ gua̱di̱n kɛ ɣöö ci lo̱ckiɛn tɛth kɛ ben nyaatdiɛn. Kä ci lo̱ckɛ tɛth kɔn duël. Cakɛ ji̱ liak Kuäär. La lär bä kɛ nɛy diaal ɛn kɔn tin ci gaatkiɛn nan, tin ci gaatkiɛn jiɛɛn kɛ ni̱n tëë kɔn tëë ci wä kɛ Nyakumɛ kɛɛl. Tha̱a̱ŋ nath ka go̱rɛ gaatkiɛn män täämɛ. Thieckɛ buɔ̱m kä ji̱ gua̱di̱n. Thieckä lua̱ŋ la rɔɔdu a jäk kɛ jɛ. Thieckä maaru min gɔaa kamdun yɛn a raan. Min la na lät kɛ ti gɔw ti kui̱c kɛn kɛ. Ce̱tkɛ min moc ni diaal. Kɛ cäŋ ram kɛn duɔlat. Kä cië nhɔk la ya moc kɛ mi ro̱ŋ kä kui̱dɛ. Ni diaal a ti̱n a gua̱di̱n thieckä. Kɛ ɣöö thilɛ gɔaa kɛ ɣöö dee kɛ ji̱ kɛ gaatkiɛn. Lär ni lär bä. Kä ni diaal kɔn ci wä kui̱ ɣɔaa. Kɛ ɣöö la bi Kuoth ni ti bo̱o̱r. Kä ni luaal kɛ ni ca̱a̱r a bi kui̱diɛn kɛɛl. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci jakä kɛl. Ci jakä ɣöö bi la dhɔr kɛl. Kɛ ɣöö ba ruacdu ba la thi̱n. Ci ni diaal cikɛ maar mi di̱i̱t mi ca dee jek ci kɛn jek gua̱di̱n. Cakɛ rɔ nhɔk kɛɛl. Nɔmɔ ni diaal in kɔn tin ci bath, tin ci ruëëc Gua̱di̱n kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ jiɛc kɛ thi̱n. Nhɔk ni ɛ kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p lɛp kɛ kui̱diɛn kɛ ti mi ji̱ Nyakumɛ ben wal. Kɛ bikɛ luny dhɔriɛn bikɛ ni ca̱a̱r bi kɛn kɛ ben guil. Gua̱a̱th ëëdan ɛ ci läpkiɛn duɔth thi̱n. Ki̱n i̱ Kuäär ni Yecu Kritho ɣöö ti diaal ti Gua̱di̱n nɛy nɛy kɛ gɛ lätku. Ci nɛy kɛ dee luäŋ ɛ lätni rɛy dhɔaarä nɛmɛ. Ce̱tkɛ min te nɛy kɛ ko̱r mi ken juuc kɛ pek mi bäär kɛ ni̱n ŋuan. Cɛ ri̱c ti ŋuan cɛ kɛ dɛm kä cɛ kɛ thuk. Kä ci ko̱r ɛmɔ cɛ thuk kä ci riɛk ɛmɔ cɛ thuk. Cakɔ jiɛɛr rɛy riw la dhɔrɛ duɔth mi baaŋ. Ci duɔth mi rup kɛnɛ ley kɛ juaac. La wec dhɔrɛ kɛ li̱w ci leny cakɔ wä rɛy riw li. Thi̱n i̱ Kuäär ni Yecu Kritho ɛ wä mal Abiy kɛ South Sudan. Kɛ wä bakɛ tok dɔl kɔn diaal ma gaatkɔ. Tin rɛy riw li bikɛ ben. Ce̱tkɛ mi ci Nyakumɛ ben. Thi̱n i̱ gɔɔydu kɛ bi Nyakumɛ bi luɔc jɔk Gua̱di̱n. Kɛn gua̱n ciëëni bikɛ jɔk mi bo̱o̱th kɛ bikɛ naŋ. Ni̱n diaal mi kɛn kɛ ni̱n kɛ nɛy kɛɛl kɛ la ni̱n malä. Kuäär mi di̱t ni Yecu bɛ rɛ kɛɛl kɛ ji̱ gɔal kɛ diaal tin ci ben rɛy palä nɛmɛ. Kɛ ɣöö cikɛ jɔwdu bä liŋ Gua̱di̱n. Jɔw kuäärädu mi la maar kɛ ji̱ kɛ naath. Kɛ ɣöö ba ji̱ luɔth ɛ nɛy diaal. A jɛn duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱ri kä jɛn in nhɔki. Kɛ ɣöö bi cieŋ diaal bikɛ la cieŋ kɛ ɣöö ba ruacdu ba la thi̱n. Thi̱n i̱ gɔɔydu rɛy gua̱th tɔɔt ɛmɛ ɛn täämɛ kɛ wä ki̱t ɛmɛ. Kɛ ɣöö cuŋni kɛɛl kɛ nɛy Gua̱di̱n tin diaal kɔn i̱ kɛn kɛ rat kɛ kui̱ nath. Bikɛ poth, bikɛ poth Gua̱di̱n kä bikɛ moc kɛ rep. Kɛ ɣöö ji̱n ji̱ muc kɛ ji̱, ji̱n Kuoth in ci na moc dɔɔk, moc ji̱ na rɛy nath. Ce̱tkɛ min ci gat kɛt. Ciɛ nöŋ yio̱w ni kui̱ kiɛɛr kɛ da̱a̱ nyaatdɛ. Kɛ ti cakɛ lɛ dhɔr ɛmɛ ŋäcni la muc inɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn biɛ lɛp kɛ la duɔ̱ɔ̱p mi ɣööm. Pual pua̱ny biɛ thöp. Kɛ bi muc ti lo̱ny bikɛ te wanɔ. Kɛ bi dhɔr ɛmɛ bi ria̱ŋ kɛ mi̱th. Kɛ ba tiec gɔw ti di̱t ba kɛ la̱t thi̱n kɛ gua̱a̱th bi ɣöö tin diaal ca la̱t ɛn walɛ kɛ tɛth luɔt mi di̱i̱t, kɛ tɛth luɔt Gua̱di̱n, kɛ ci bath baaŋ, kɛ tɛth luɔt kɛ kɔrɛ, kɛ bi kɛn ɛ lɔ nɛn ɛn ɣöö ci ruacdu. Ci kɛn ɛ ja̱ cupä, ci kɛn ɛ ja̱ cupä käŋ nikɛ dhɔriɛn. Ɛ cuŋ ɛ kɛɛl kɛ ji̱ rɛy dhɔaar ɛmɛ. Jɛn mi lä nɛy ji̱n gɔɔydu a te kɛɛl ɛ kɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Kɛ puɔ̱th Kua̱ran Yecu Kritho. Kɛ nhök Kuɔth Gua̱ndan mi te nhial. Kɛ maar Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl wä kɔn diaal canɛ nhɔk ɛ täämɛ. Amäni cieŋ kɛl. Gɔaa lɔ.